sampai 8 di atas batak songonon manido ede hananako sian si David au unang Jahoba mandongani hita sai ima dido Israel au unang Jahoba mandongani hita uju hehe jolma mangalo hita sai ngulu-ngulu hita bolutonna unjui di panoto diri masnasi dalam pak kita sai na aponi aka aib do hita unjui sai na boluso di batang aib kido todita sai na boluso ni aka aib namar sakido tomon todita unjui pinu jima Jahoba naso mangalehon hita si soroon ni akka ni minasidai nunga madua tolitai son pidom na madua siang sabil di parsabil nunga matos sabili jadi madua hita iang ko pangurupion di hita di bagasan kuarni Jahoba si topalangit dohot tano oddo ima sahatna asa umurah hita mengatus itu tukon akadongan adon do kata kunci na pinasahat ni para pesalmen manang si David asa umurah hita mamereng tu dia do buanon tukuk jamita sadarion dari kamu mah di ayat sadai kata kunci na aut unang di hata Indonesia didok jika mau bukan Tuhan tahuna memajo hata aut unangon tuhita ngaro di parmingguanon hamu mangunusi au manukul au unang dan didongani debata hita satu gerejau bodoh hita saat menandang au unang dan didongani debata akaina kota kuliah di Jogja bodoh saat masih dah menandang au unang dan dilehon debata partapahan di gereja tahun nama cai kulion beget di gedung gereja on bodoh satu kita anak batak panandang sementara dura kurang pakai bodoh satu hita gereja manandang bodoh di debata tu hita buasa ikon dohono tasmoni asa ikon ado kesaksian di hamu kama akainang di laku subulung nami di hita saluhutna ado kesaksian di hita holan alini di kota ado au pulang di lewat hita gedung gereja labagakon bere kamu sejarahna ada lo di website HKBP Jogja kemudian do multifungsi ngajolo gereja multifungsi boy do somonon heya BB heya BC heya BD au kunang dang di lom debata tu kita dan besok kita marminggu 4.000 meter persegi diperkirakan apa di gereja ta. Alnya wakadongan ikon ima ingotota ingotoni rosa kepe Jogja. Maulotai doti dugi dohno ta masang par pesalmen moliate madiho Tuhan. Berarti tipak do gereja untuk kita. Sodom bubut tadi son. Sodom hamalot tadi son, dengar dong. Holan habugon, holan hamalon di batado. Ikon ini dohon tahan makadongan. Asa mabuka dung tadok au unang di lom debatao tu hita. Dugi dohon tahan holan alani holo Tuhan. Dugi tajaga magarejao. Tabangun madenggan akadiama si pareaan tujuanon tapature ma akadiama nasoture
Ino tugas ta sinuemo hamo kadongan dari kita maka dia mana orang ture. Nakingan disuguli amat katorosit tua. Karena untuk kebersihan gereja. Minggu nasalku, minggu ekologi. Ngasamondian nuain kelanjutan di minggu ekologi di HKBP Jogjaon. Udok di Jamitakku di minggu nasalku. Diperkirakan manang taberek maliwata jemaat 400 atau 600 anak narotu per mingguan. Sian 400 taluk maju manang 100 anak nama risap. 100 anak nama risap berarti 100 puntung rokok di gereja HKBP Jogja. 100 puntung rokok di HKBP Jogja itu dia mah HP anak. Di lahan parkir do, di pot bunga do. 100 halak nama alam bonbon permen itu dia ada bungkusna au unang di leung dei bata gereja untuk hita hawa kadongan dan minum untuk dia hita minggu ale om nga di leung dei bata tu hita ala ikon sadar tu hita ikon paingot tu ikon tajaga tu ikon tahamalate tu ima tugas tanuai. Gimana perjolo? Au unang dang lelong debata Tuhan mo kay nakon nami akang ginami na pasugulong na kuliah di Jogjaon. Baboy lo, mau dang lelong debata unang matu Jogja kamu kuliah tu ingin asing mah. Alai ala asiro hari debata Tuhan kuliah kamu di Jogja sungguh-sungguh mato. Mas itu tu mahamu kuliah. Unang be parmea-mea patong di Jogja. Bolo kuliah mah serius mah mengejar titel, mengejar ilmu. Alam aloja kada tua-tua yang di bona pasogit di ingana dawi. Mardungan hodok do nasida manuang eme mengaluya kasinamo. Asaboy hamu kuliah di Jogjaon. Alam ikon sadar doakan aku sebelum nami, akai aku nami kuliah di Jogja. Aku nang dan dalam debata tu hamu kuliah di son dan gue kita jupang dani hamu kadongan iman akingan di hati dapat papesalmen jikalau bukan Tuhan. Molo Yohanes 15 ayat 5 madok di luar aku kamu tidak bisa apa-apa. Tutudo moloboy pe akana marhuaso mangandalo na gogona mangandalo na pistaranna mangandalo sinadonganna ito sa dia may ito dia matolak pinasida boy paluh ni bana sa dan boy dan tuk kita mamikirihan mo kadonga dan takudung pikirata lao mameren buasa ni Tuhan. Dan terduduk kita terbatas doa pemikiran di Jehovah, pemikiran di Jolma, alai anggo pemikiran di Debata dan terbatas. Ibu nanti edeni Quran main mengarana pidohami. Sia dia dokulan di pangurpio tuau. Napa duau? Adong ngatutu saharak apa sebelum dan disolak nanti. Ilustrasi terdampar di suatu pulau karena kapal lautnya mengalami suatu musibah. Holang sahanak nama di pulau na terkecil di pulau Nagelengi. Dugi dibangun ibadah masa ada udung-udung, mana sada jabu nama sederhana. Sian hau dipaturi ibadah mai dungi atar male mai ibadah male ale jodoh ditutung ibadah mah hau bakar kayu bakar soban asaboy andong dapat si panganom itu disima dilompat inarohana dibangun maapi lawan mai ibadah mengelusi panganom mah HP dikilau ibadah mengelusi panganom
tertutup mah, terbakar jebulai dungi tolari mahatuk ibadah menganggui mah. Hirana di salau ibadah menibata. Tuhan, mengapa engkau jahat kepadaku? Aku sudah terdampar di pulau ini. Cuman seorang diri aku di pulau ini. Tidak ada temanku. Aku buat rumah dari kayu, terbakar pula rumah ini. Mengapa Tuhan kau izinkan ini semua kepadaku? Tiki mengadungi ibadah, Roma kapal laut, tim SAR, lau mengurupi ibadah. Jumpa di Sukuma, bagaimana saudara bisa berjumpa dengan saya? Oh, saya melihat tanda asap di pulau itu. Makanya saya datang. Boy takut kamu kalah mengingat. So kemudian ilustrasi ini dipikiri pamudao na kusubulungong hira na suguro hindi bata mamereng ibana hagaoran ma bagas lao kebakaran HP ala ni hagaorani gabiro matimsar ala mamereng tanda asap di inganani para pesalmen mamereng go pangurukunin di bata mengurupi ibana. Banyak jalan Tuhan yang mau Tuhan pakai untuk menolong seseorang. Bahkan yang tidak pernah dipikirkan para pesalmen. Beri kita manating aik na sumar. Lalo manang gempa bumi. Nang dibordut portibio ibana. Dungi adong majubakan tu ibana. Imanakingan di ayat 41 ayat itu ini. Aka paramaran bolon ba itu ibadah tu perpesalmen. Alay manang dia pa paramaran bolon tu perpesalmen. Molok perpesalmen si David. Holan marpangucap yang tidak apa-apa. Karena dia yakin sama seperti ilustrasi tadi, banyak cara Tuhan menolong hidupnya. Mungkin tidak di dalam pikirannya itu, tidak pernah terangan-angan dia, tidak pernah terpikirkan dia, tetapi Tuhan justru menolong. Alani di ayat pawaluhon di dok takingan iyang mo pangurupion di ruas ni HTP Jogja di bagasan gua ni Jehovah sito palangit toh tamako. Kenapa harus ada kesaksian atau perkataan? Pertolongan kita adalah di dalam nama Tuhan pencipta langit dan bumi. Buasa ikon adong tarengot tu panopau ni dibata tu portibion. Asa neng dohon itu pukon ma tuhita saluhutna molo debata nama pahita do debata nama ngurupihita dengan nunggu sihabiara. Karena Tuhan pencipta langit dan bumi inilah yang datang menolong kita. Bayangkan pencipta langit dan bumi menolong kita. Ahabe sihabiarata mangurun di Jogja. Ahabe sihabiara na pusupulung lahong maksikola di Jogja. Ahabe sihabiara niya kapat karejo mangulit kacinamot di pangaratuanon. Molo dumdo de batas itu palangit luot portibio mengurupi hita. Dangan dong bisa kira tas asitong na. Dangan dong bisa sitong na siya sa kolokta. Dangan dong be. Ala adong tutu jaminan pencipta langit dan bumi. Ima gabe dongan di ruas HTP Jogja atau napatudi margogo mahamo kadongan sahuria. Adong lebih hita di bata narade mengurupi hita dugi di bagasan seret di roha hita mamereng akan namasa nasalku kemudian do pardalan di bata lah homar budu-budu molutan ima gebe hagogon di hita lah homar sobat itu hata
amin matanya ngahita. Au tunang di bata namang ngurupi hami. Subuhi hami tuturo tu parmingguan. Subuhi hami tutu menggunakan kendaraan. Subuhi hami tiur. Subuhi hami tutu dungo. Au udak ko Tuhan namang ngurupi hami. Au unang alani mudar unang lurus di hopinang silangi dan bui madua hami. Alani Tuhan ikut imoton nabi masa luhutna. Ikut imoton nabi may. Semudia tangan nuna berwe lahu mangurupi hami. Tadda di hamal Tuhan nabi ko burju do hami. Burju hami menjaga gereja. Burju hami mengadadoti akan kurang radot di tengah-tengah ni HKBP Jogjaon akan sepatu reon. Taring untuk kebersihan terlebih. Pos pada kami Tuhan. Kami akan ruas di Huriamon. Upature kami mah. Itap nalui upature kami. Obar tulomoni roham. Asatung margo kami. Asatung dengan haporsion nami. Akadir itu naneng masa di bagasan permulon nami yang untuk dim mengojar asap rade panadion kesaksian siap kami nahodo Tuhan nama mengurupi kami hutangnya mau kami maka harus diburian pemuka sekolah minggu remaja na pasubulung ama ina satu lansia pasu-pasu mana sida sanubutna dia kabar kerejuan manang di dia harus diburian mengulang kaulah untuk koma Tuhan mengaramoti tokai na konami nama sekolah SD, SMP, SMA satu perguruan tinggi di Jogjaon, dohot di duru di Jogjaon pasu-pasu masa luhutna ale Tuhan di Huriam nanaing manjalo pasu-pasu padongan Saripeon Daniel Haposan Sigalingging dohot Orwana Enrika Yonata Boru Limbong Lehon Mahai Pason di dua calon pengantin di matani ulaon homa tutu napasi kopon napatiurhon nama masu-masu asanegan matutu ulaon pasu-pasu pardongan Saripeon nang ulaon adat pe partangyangan wilayah nang tartikting di bagasan mingguon ramoti maka keluarga narade mana mueho mana mue hami dongan nasahuria aka ulaon kategorial na pinatupan di Huriam di bagasan samingguon pasu-pasu mak saluhutna aka persiapan Natal pe naneng marapat masugut panitia Natal rapdohot aka kategorial ramoti mak ulaoni boliate ma di haradeone ruas di Huriam nama nupahi pembangunan nama nupahi sound system dohot na mga lehon hamauliateon nang bunga altar pe pasu-pasu ma na mga lehosa ramoti jala pamalum akar ruas di Huriam na di bagasa parsahiton na dirawat di rumah sakit dohot na dirawat di Jabunabe pasu-pasu nang ruas di Huriam na morlang tahun pardongan Saripeon dohot hatutubu di bagasan samingguon Tuhan sidung sian parmingguanon mulak be mahami tuganup aka bagas nami mangulak kaulau nami dohot dohami nang ruas di Huriam ruas tamue narap marminggu dohot hami dongani mahami di pardalanan rap dohot nasida manang tu dia nasida mang lahum mulak tu akka ingana nasida toktong ma di bagasan hai pason ale Tuhan songoninang di punguan seksi poropuan naniluhon ni amang pada tersot nami na kunjungan gerejawi tu HKBP Denpasar di Bali sakap ni rohana sida di Arianon mulak matutu meninggalhon Bali lahotu Jogjaon di perdalanan darat nang laut ho matutu nama nanganangani nama dongani nama masu-masu nama lo nahi pason patarusahat matutu Tuhan pajupang rap dohot hami di ngananon atau mulia tima diho
mariti Yesus saya mertangiang. Amin. 2 Korin sia ayat pitu. Gandup maniojar ni rohana. Unang masian muruk manang sian naso tarjua. Ay di haholongi de batado nalas roha mangalehon hitamarede uhut pasahat pelian.
Jong Mahita. Martang yang mahita. Ali debata amana mina di Banua Gijang. Hodo harorwani saluhut silon lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masa na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon pati bulho na rajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silon lehon mitu hami. Asalam girgir hami. Mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say Pinorbedia magwarmu, say Roma harajaonmu, say South malomone roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami tu gihon tu pangunjunan, pelua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnidaho. Didopakkon Tuhan debatama bohina tuho. Jala saya dipasaorhon ma damena tutodim. Amin. Hamua kamang akainang rodiaka angginami na posubulung hami na martugas di parmingguan sadarion madok selamat hari minggu ma dihita saluhutna horas.